Ekinci pomnüm, sentâbr künü altmış yedide Taşkentte pek büyük balaban miting oldı. Anda biz rastkeldik. O zaman Qırımda öyle adet bar edi, öyle büyük merasimlerge ya da mitingler olsun, ne olsun, bütün Qırım davet etile edi. Toyğa da aynı şu. Bütün Qırımda qayda bir tanış-bilişler bar, ya da tanış olmağan insan olsa, olarnı rastkelseñ bazarda ya da qayda, haber etile edi, felânça yerde toy bar. E, biz, ebet, ümüt etmedik tap o qadar adam olur dep. Başta bu azbarnıñ i töründe anda yer bar, onı toldurdıq stollarnen. Soñ adamlar ep kele, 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 soñ soqaqqa da çıqardıq stollar. E, mından soñ qazahlar da şaştı. Ebet, biz asıl da ümüt etmegen kişiler de bizim toyumızğa keldiler. Bu birincide Sabriye Recepova, onıñ beraber Zeynep Lümanova, soñ Aqmescitte vaqtı kelip yazılğan edi Abdureim Reşidov, Geroy Sovetskogo Soyuza, lötçik, Ablâkim Gafarov, Suleymanov Asan, istorik, Moskvada yaşaydı, o тоже veteran voynı. Soñ daa çoq böyle belli adamlar bar ediler. Endi mında avtobuslar yüre, a men yaşağan köyde avtobuslar yürmey. Asıl da yürmey, yol yoq edi o zamanda o köyde. Naz olur, naz olmaz men bilmeyim. No, biz de kene bekleymiz, ana azırladıq stollarnı, baqamız, köyün a o tarafından kele adamlar cayav, bu taraftan kele, bu taraftan kele, bu taraftan kele. İ adam ep çoqlaşa, aynı şu qadar adam da anda da oldı. Bizde ne, biz Qırımğa keldik, ebet, bizde er vaqıt göñülimiz pek açıq edi kelgen musafirge. Biz quvana edik, er bir kelgen musafirge biz istey edik köstermege Qırımnı yahşı taraftan, yahşı taraftan da, bular da Özbekistanda pek sozmayıp, yavaş-yavaş Qırımğa yol, avdet yoluna minsinler dep.